İzmir Şömine Kalabak Merkez Ofisi ve Showroom'u İzmir'e 22, Urla'ya 5 kilometre mesafededir. Aynı zamanda toplu taşım güzergahı üzerinde bulunan ofisimiz kolay ulaşılabilir bir konumdadır. Aracıyla gelmek isteyenler için özel müşteri otoparkı da vardır. İzmir-Urla istikametinde sahil yolundan gelenler için ofisimiz yolun solundadır. Kalabak kavşağında bulunan İzmir Şömine, iskele yönünden gelenlerin tam karşısında görünecektir. Otoyol Urla gişelerinden çıkıp Kalabak yönüne gelenler içinse ofisimiz yolun sağındadır. Sadece satış değil, mekanlarınızda ısınmayla ilgili birçok soruya yanıt bulabileceğiniz ofisimizin açık alanında özel lodos bacalarını ve barbekü çeşitlerini görebilirsiniz. Türkiye'nin değişik yerlerinden sipariş edilen şömine malzemeleri yine bu ofisimizde özenle paketlenmekte, servis aracımız ya da kargo aracılığıyla ilgili adrese ulaştırılmaktadır. Şömine ya da soba deyince yakıt tipi, verimlilik, maliyet ve görsellik açılarından yüzlerce çeşit seçenek vardır. Uzman personelimiz sizin ilgi ve ihtiyacınıza göre en uygun olan modeller hakkında gerekli bilgileri verecektir. Showroom'da bulunan onlarca şömine hazne çeşitleriyle ilgili teknik bilgiler yanında farklı kaplama türleri hakkında da bilgi edinebilirsiniz. İzmir Şömine'nin kendi üretimi olan haznelerin tüm teknik detaylarını öğrenebileceğiniz ofisimizde mekanınıza en uygun şömine tipini ve maliyetini tespit etmek üzere ücretsiz keşif talebinde de bulunabilirsiniz. Şöminenin gerçek ateşini görmek istediğinizde ofisimizde kullanıma hazır olan şöminede uzman personelimiz size kullanımla ilgili tüm detayları anlatacaktır. İzmir Şömine Kalabak Merkez Ofisimiz, Kalabak Kavşağı numara 5, Urla, İzmir adresindedir. Telefonumuz 0232 766 1366. İnternet üzerinden daha detaylı bilgi edinmek için www.izmirsomine.com adresini ziyaret edebilirsiniz.